Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Nagaland to la election period to finally over hoise, aro February 27 te Nagaland polling te jaise, aro March 2nd kuntu to kali ase, kali itu 60 member Nagaland Legislative Assembly laga winners khan kun itu 60 candidates thakibo, aro 5 years karne Nagaland Legislative Assembly te buhibole ase, itu la result to kali ulabole ase. 27 Feb te polling piche te Chief Election Officer of Nagaland, V Shashank Shekhar ba, tai ba ekta press conference dia homoi te tai ba koa to Nagaland la voters turnout to ekta tentative figure dise, kote tai ba koa to 83.36 percentage la voter turnout aise. Aro tate hi, itu he nohoi kena tai ba koa to Nagaland te elections to largely peaceful jaise koise, aro totally peaceful to koa nai. To tai laga itu ekta line pra hi bujibo pare ki Nagaland te peace, sob jaga te to peaceful elections to hoa nai, aro kunba jaga khan te to bishi disturbing news khan bi pai kena itu elections jai kena ase. Itu he nohoi kena elections khotom hoa piche te bi post poll violence la incidents khan bi itia tak aji tok khobor pai ase, aro jaga jaga pra news khan pai ase ki post poll violence khan jaga jaga te evident hoi ase, aro incidents khan bi increase hoa la dikhi pai ase. Itu he nohoi kena itu 27 Feb te kunba, 27 Feb te itu voting ja te kunba polling stations te Election Commission of India ba aro aji repoll kuribole di kena ase, aro itu jaga khan te aji morning 7 AM pra 4 PM tak polling to jai ase kunba kunba districts khan te. Itu he nohoi kena itu la upor te alag alag, specially itu Eastern Nagaland phale to kuntu elections la noha age te one of the most peaceful areas khan thakise itu election process te. To itia achanak voting hoa piche te Eastern Nagaland ba itu post poll violence la incidents khan la khobor bi bishi huni pai ase. Tate district administration khan bi law and order situation to maintain kuribole takhan la bi respective sections to impose kuri na ase itu law and order maintain kuribole. Itu nohoi kena kali to final counting hobole ase. Aro jaga kunba kunba khan te to manu khan pra itu counting to hobo nidibo khan la khobor bi pai ase. Hoile bi aji la itu morning live chat room la upor te itu kina kurina achanak how was there a burst of post poll violence in so many areas Nagaland te, itu kina hoise, kot kot jaga te hui kena ase, aro situation itu particular areas te kina ase, itu la upor te itu moikhan la morning live chat room te itu la upor te kotha kuribole ase, aro moikhan ke itu la upor te updates aro details khan dibole moikhan la reporter Adona logote join kuri na itu la itu post poll violence incidents khan la upor te kotha kuribo aro jani pabo ki jaga jaga kun kun te situation to olop thik nai aro kuntu jaga te repolling khan jai ase aro kina kurina iman post poll violence la incidents khan report hoi ase, itu la upor te olop jankari pabo. To Dona, sida question te, apni ke sida question te ahi jabo, sida topic te. To Election Commission of India khan pra, takhan pra kunba jaga khan te to repolling kuribole ekta notification ulai ase, aro aji 7 AM pra 4 PM tak itu khan jaga te repoll jai ase. To itu repoll polling stations khan kun kun ase aro kina kurina aro repoll jai ase, and what are some of the allegations as to kile kule, allegations as to kina kurina repoll hoi ase, olop details dibo paribo? Okay, aki itu jaga itia moi duijon kotha kura homoi kunba charta polling station to itia repolling jai ase. To itu ekta incident saise koile pre-poll violence bi bishi thakise, kintu itu voting dia piche te itia pre-poll violence nohoi na itia post-poll violence bishi hua laga moikhan itia dikhi pai ase. To moikhan jana nisna itia kunba district assembly constituency laga niche te kunba polling station te itia Zunheboto, Sanis, Tizit aro Thonoknyu itu assembly constituency niche te kunba polling station te itia moi jun kotha kura homoi itia repoll bi jai ase. Hoile bi tate ekta election officials khan pra itu particular reason nohoile bi ekta inika hua nimite repoll jai ase koa la tu tai khan itu disclose kuri dia nai. Kintu inika 27 February te itu polling ja piche te, vote dia piche te kunba tai khan laga itu polling station te kiba practice nohoile bi itu napungcha nimite ja laga hobo. Kintu officially inika ekta particular reason, proxy voting nohoile bi booth capturing laga, inika laga reason tu eku dia nai. Kintu tai khan itu khali itu announce kuri kena itia Zunheboto, Sanis, Tizit aro Thonoknyu itu assembly constituency te itu polling tu jai ase. To moikhan jana nisna itu poll 27 te hua piche te ekta piche te ekta eno alag alag assembly constituency te, especially itu Eastern Nagaland side phale eneka post poll violence hua laga tu moikhan dikhi pai ase. Aro moikhan jana nisna kali bi itu, kali itu Noklak district te BJP khan itu support tai khan repoll demand kuri kena, repoll kuribole demand kuri kena ekta protest kura homoi unfortunately ekta manu ke murai dise. To eneka jamla post poll violence hua tu moikhan aro pre poll pra bi itya moikhan post poll violence aro bishi utha nisna moikhan itya dikhi pai ase. Acha, Dona, age te koa nishina, I mean, itu 27th Feb nupuncha age te, aro itu before ketia political campaigns khan jai thakise, koile to moikhan pre-poll violence la kotha khan, khobor khan pa de to major districts khan to Mokokchung, Wokha khan ni thakise. Hoile 27 Feb piche de bishi bhag political violence aro itu incidents khan la to bishi bhag to Eastern Nagaland ba ahi ase. Kinaka kuri na, kile koile Eastern Nagaland to one of the most peaceful sectors thakise itu pre-poll time de to. Hoile post-poll time de kina hoi na iman jaga pra iman complaints ahi ase, ki iman incidents khan kina kuri na all of a sudden erupt hoise o? See, itu moikhan itya hoi, alop age te itu taikhan Frontier Nagaland demand kuri kena taikhan election te bi participate nakuribo koina bi ahi thakise. Kintu taikhan itu Government of India aro tai mojo te, ENPO khan mojo te ekta agreement thaki kena itu Frontier Nagaland itu laga kotha opor te ekta agreement kuri kena itu election piche te kotha kuribole agreement kuri kena taikhan bi itu accept kuri loise, agreement kuri loise. Itu piche te itya contest kura laga candidate list saise koile mostly itu Eastern Nagaland side phale pra itu taikhan candidates khan bi put up kuri kena alag alag political party te join kuri kena aha laga Eastern Nagaland side te bishi ase. To eneka taikhan itu contest kuri na ahia homoi taikhan laga mojo te bi itya candidates khan bi bishi ase aro ekta competitive nisna taikhan laga mojo te bi ahi jaise. Kile mane itya taikhan itu last time itu Government of India pra bi taikhan ke Eastern Naga itu Development Board bi set up kuri kena taikhan ke bi itu election piche te ki ki hoile bi financial package hoile bi itu dibole laga kotha ahi ase. To taikhan mojo te bi itya taikhan election process te participate kuri kena nijor taikhan laga candidate hoile bi itu jitibole sob manu bi kosis kuri ase. To taikhan nimite kun jitibo, tai manu he, taikhan he itu advantages tu lobole ase. Aro itu nisna aro taikhan laga mojo te candidates khan bi ekdum ekta constituency te charta panchta eneka utha laga bishi ase. To itu nimite ekta taikhan laga party supporters khan mojo te bi eneka clash hoi kena aha laga nisna aha laga ase. Aro itya hoile bi itu specially Kiphire aro Longleng te itu jamla tu taikhan laga mojo te itu election dia piche te, voting dia piche te ise ekta piche te ekta ekta jamla party workers supporters mojo te eneka ula laga ase. To ground itya tak bi jamla tu thanda nohoi, to most likely kali counting day te bi eneka ulabole laga chances bishi ase. Acha, Dona, now coming back to the main topic, aru itya to Eastern Nagaland te update pala hisab te to kali ekta Home Commissioner pra ekta order ulaise, kote takhan ba internet connectivity to Kiphire te bon hoi kena ase. To what is the update in Kiphire aru ki hoi ase tate, ki administration ba ena step uthabole lagi jaise? See, itu Kiphire la kotha koise koile after election, I mean after poll, voting dia piche te ja kali eneka party mojo te NDPP aro RPI mojo te bi ekta supporters khan mojo te eneka jamla ulai na kunba public khan bi, kunba civilians khan bi, tinta civilians tu injured hoise aro ekta IRB jawan bi ekta injured hoise. Eneka clash hoi kena aha homoi taikhan itu RPI party bi taikhan itu demand repoll kuribole demand kuri ase. Taikhan allege kuri ase ki NDPP party khan tu itu booth capturing nohoile bi itu proxy votings khan bi itu bishi ekta model code of conduct bi itu follow nakuri kena eneka ja laga itu allege kuri kena RPI khan, RPI party supporters khan itu repoll kuribole itu demand kura itu mojo te he jamla ula nimite itu Deputy Commissioner bi itu law and order kiba kuribo nimite internet service bi itya tak ja kali pra etu suspend kuri kena ahi ase. To itya tai khan laga majot te bi Kiphire te bi olop age din te tu election etu na age te tu bishi tai khan laga majot te bi ekta khul eku violence bi na jamla bi eneka ulai na thaka nai. Kintu voting dia piche te he eneka party majot te eneka clash hoi kena itya ahi ase. To Kiphire laga situation bi itya to etu internet services khan etu ban kuri kena itya tai khan bi para tak social media aro etu media khan ke false news, misa laga news eneka naphila bole nimite itya tai khan etu internet service bi itya tak suspend kuri kena ase. Acha, Dona, Kiphire te bi nohoi, hoile bi Longleng pra bi khobor to olop disturbing ahi ase. To etu la Longleng district te bi ki hoi ase ki, CrPC 144 section to, section 144 of CrPC to impose kuri na ase. So ki hoi ase Longleng te that administration khan bi abhi ini iman drastic step loi kena ase? Kile koile kali to counting ase. Aru tate CrPC 144 hala to, what's happening in Longleng? Longleng bi itu bi kali laga incident hi ase. After poll, after itu vote dia piche te, especially BJP aro NCP laga majot te ekta competitive eneka thakise. To eneka hoina supporters khan, BJP laga supporters aro NCP laga supporters khan, tai jun majot te ekta ekjun ekjun ke pathor philai kena eneka jamla aro dangor ulabole laga eneka ulai jaise. To itu nimite district administration bi itu law and order control kuribo nimite tahan section 144 itu impose kuri kena itya Longleng district te Longleng administration pra itu more than five person, manu pasta opor itu jama kuri kena najabole itya order ulai na ase, aro lethal weapons khan bi eneka dhuri kena nabirabole laga hoi ase. To itya itu CrPC 144 impose kuri kena Longleng te bi law and order itu control kuribole itya jai ase. To sources hisab te itya Longleng te bi eneka impose kuri dia piche te itya tu situation tu under control laga, under control te thaka laga itya khobor pai ase. To Dona, Chungtia murder case to ekta bishi afsos la ghatna thakise, which was very disturbing Naga point of view de. Kile koile, it was not expected ki murder tok punchibo koina. Hoile bi kali moikhan ekta Chungtia murder case la opor te ekta dangor update paise. To itu la updates la aro details khan, aro fresh updates aro details khan uko ase nai? Okay, itu laga incident opor te alop age te ki hoise itu koi na, moikhan latest development, latest update ki paise itu koi dibo. To moikhan jana nisna February 22 te itu Chungtia tate ekjon manu ke abduct kuri kena muri dia laga, itu tai laga lash, tai laga body pa laga, moikhan itu update kuri kena aise. Itu piche te state government bi itu special investigation team itu set up kuri kena ahia homoi kali moikhan ekta latest update paise ki itu charjon ke, itu laga murder case laga charjon ke itya dhuri kena ase koa laga moikhan itya latest update itu pai ase. To kali itu first tu, kali first tu 5 baji, sam 5 baji piche te ekjon ke dhuri loise koise. Itu piche te further investigation kuri kena aro tinjon ke dhuri kena, dhuri loise koa laga itya moikhan update pai ase. To itya itu Chungtia murder case laga itya itu tai khan dhuri lua tu charjon ke dhuri kena ase, aro further tai khan investigation jai kena details report tu itya moikhan pabole baki ase. Kintu itya tak tai khan laga identity, tai khan laga naam tu itya tai khan itu reveal kura nai. Kintu tai khan itu further investigation kura piche te itu moikhan ke aro update kuribole laga kotha moikhan itya tai khan logot pra itya pai ase. Acha, to Dono, coming back to the cases of post poll violence, tate aji morning ekta afsos ghatna hoise, kote Noklak te ekjon la jaan bi jaise, aro itu la reason do BJP Noklak unit khan do protest kuri thakise, aro takhan repoll demand kuri thakise. Hoile bi Election Commission of India khan pra to khali charta constituencies te repoll halibole la ekta decision loise. Hoile bi alag alag jaga khan te aro repoll karne sob ekta mangi ase. So Dona, in this regard, is it only Noklak asking for a repoll na alag alag jaga te bi kun kun, is there any other alag jaga ase nai kun repoll karne mangi ase? See, itu right after polling date, itu poll, vote dia piche te, polling date hua piche te, eneka jamla ula laga tu shuru hoi jaise. Kile mane itu polling day piche te sam phale pra eneka booth capturing nohoile bi proxy voting na kunba supporters, kunba party supporters khan ke, tahan ke etu specific polling station te gusibole nadia laga allegation bi bishi ulai jaise. To ja kali moikhan dikha nisna etu Siachung Sitimi Assembly Constituency niche te Kisitong aro Chungchur laga bosti te etu BJP khan laga agent ke, tahan ke NPP party pra gusibole nade koi kena tahan allege kurise, aro etu piche te bi 4 baji piche te bi tahan etu proxy voting tu dia ase koi kena etu BJP candidate pra allege kuri kena repoll kuribole la bi etu demand kuri kena ahi ase. To etu ekla nohoi na, etu Tizit te bi Nangting bosti te Congress khan tu same eneka laga reason, pre-poll, etu vote capturing nohoile bi proxy voting hua nimite Congress khan bi etia, Congress khan bi tahan etu repoll kuribole lage koi kena etu tahan demand kuri na ase. Etu ekla nohoi, 60 Pungro Assembly Constituency te bi RPI, Republican Party of India, tai khan bi etu repoll kuribo lage koi na demand kuri na ase. Etu ekla nohoi na, Noklak te bi etia BJP party khan tu etu repoll kuribole demand kuri kena kali protest kuri kena unfortunately aro ekta manu ke etu murai dise. To specially Eastern Naga side phale he eneka jamala ula laga bishi ulai ase, etia ulai ase. Kintu tai khan demand kuri thakile bi, etia Election Commission tu tai khan laga kinika take up kuribole ase, etia tak tu tai khan laga opor te hobo. Kintu khali etu February 2 te tu etu counting tu hoi jabole ase. To most probably tai khan etu reason allegation di kena etia repoll kuribole demand kuri thakile bi tai khan laga opor te tu etia tak tu kinika loi jabo, etia tak tu kobo napare. Kintu khali tu etu polling tu, I mean counting tu jabole ase. To hoi, etia etu ekla nohoi na, post poll violence bi etia moikhan etu laga khobor bi moikhan dikhi pai ase. Ja kali etu Ungma village te bi Congress candidate laga ghor te bi ahi kena etu ghor khan bi sob bhangai dia laga moikhan etu pai na ase. Aro etu Gatase town, etu Zunheboto laga town te bi kunba political party pra LJP laga party supporters khan laga ghor te ahina eneka sob ransack, sob etu ghor saman khan bi sob bhangai dia laga eneka incident pai ase. So most probably aji kunba jaga te repoll jai ase, tate bi aro jamala ulabole laga chances bi bishi ase. Aro khali din tu ekta deciding, ekta kun he jitibo, etu result, clear result pabole laga din ase. So hopefully eku eneka aro jamala na ulabole laga etu biswas ase. To latest development aha piche te moikhan etu aro khobor tu pai kena update kuribo. Acha, Dona, so my ending question would be, itu ase ki, itya Nagaland te bishi bhag Naga manu khan, kun, who have not participated in any violence activities. Ekta major question to Nagaland te ki hoi ase ki, ekta first thing to Nagaland ekta Christian state, tate sob manu Christian brothers khan ase. To kina kurina election te all of a sudden iman violence, tate murder case, aro kina kurina moikhan la Naga manu khan la bitor te iman enmity ulai ki mara mari tok nohoi kina murder tok punchi jawole la situation te ai jai, aro ki hui jai moikhan la Naga manu elections te ki takhan violence nohoile bi ekta supporter karne iman jhagara nohoile bi iman mara mari kura to ki hui jai na Naga manu khan ke? See, election time te tu itya notun nohoi, eneka jamala party party mojote jamala ula la tu. Poila pra bi itu 2018 te bi eneka laga incident hoina bishi kunba manu bi muri kena aha laga ahi ase. To this time tu very unfortunate, itya duijon Nagaland Assembly election kuri kena itya duijon tu muri jaise. Kintu itya moikhan itu alag state se compare kurise koile, like dangor states Bihar, UP khan laga itu election laga mahol compare kurise koile, hoi, Nagaland tu itya kobo gole iman dangor bi nohoi kobo paribo. Kintu moikhan as a Christian state, chutu state hoi kena itya moikhan itu murder laga, manu mura laga case aro eneka jamla pre-poll violence aro post-poll violence itu saise koile moikhan chutu state hoi na eneka incident la to moikhan nimite, Naga manu nimite ekta dangor ekta concern ase. To itu hoi apni koa nisna all of the sudden election time te he moikhan Naga manu eneka violent hoi jai. To itu political party laga, tai khan laga candidates nohoile bi political party tai khan kinika tai khan laga supporters, party workers khan ke kinika control kura laga opor te bi itu thakibo. Kile mane ki ki political party alag alag hoile bi enika bia kotha nohoile bi ekjon ekjon ke allegation di kena itu rumors khan bi spread kuri kena youths khan ke itu mon bia kuri dia laga bi ase. To itu laga hisab te hobo, enika ekjon ekjon laga mon bia kuri di kena ekdum tai khan ke lobo napara laga itu kotha koi dia nimite enika sob manu bi nijor nijor laga party ke support kuri kena enika ulai ja laga he hobo. Acha, thank you so much, Adona, for joining us on this morning live chat room. Aru moikhan ke etu Nagaland te post poll violence la incidents la upor te moikhan ke daily update aru latest updates aru details dia karne thank you. To etu thaka ase moikhan la reporter Adona, kun pra etu Nagaland te etu post poll violence witness kura la incidents opor te tai ba moikhan ke update dise, kote tate tai ba janai dia tu Chungtia murder case te police khan pra char jun ke itia tu arrest kuri na ase aru investigation tu jai ase. Hoile bi police khan pra bi etu matter tu bishi sensitive hoa karne takhan tu information tu dibole, bahar dibole tu olop takhan bi olop tu tight kuri kena ase. Hoile bi takhan ba confirm kuri na ase ki related to the Chungtia murder case char jun ke arrest kuri na ase. Etu nohoi kena alag jaga khan te bi, not only Kiphire, Longleng, Noklak, hoile bi alag jaga te bi repoll manga la ekta kotha ulai ase, kote alag alag parties khan pra to returning officers nohoile bi chief election officer khan ke ekta letter di kena ki ena ena hoi ase koi kena to bishi jaga pra ekta repoll manga la bi pai ase. Hoile main question to elections te Naga manu khan kinaka kuri kena violence ke adopt kure aru kina kuri na takhan violence iki Naga manu ekjun ekjun la majot te mara mari nohoile bi murai dia la itu la opor bi moikhan la reporter Dona ba update dise. To itu morning live chat room karne imani thaka ase aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.